Malawi Today. Osati vanakumbika nangomenyapo zvarangana iya bwana vokumbika ari vachitopandina serious rikimani ari bwana minista maona angomenyapo tu hapana kumbika kareta koma bwana anga vakutusa kuti unangoperapo koma wokaona tichaina yes. Minista hawa mlandu wa munda tumaulizira bajani pamunda kudisi bwana kuzini kwambiri kumbazi kukuze kulimira ndi minista utuma yeye kutoka kuja kuona mavuto wa mkatani ngokwaona kuti basa misiwo andu asoma auza tochita ife chiro yatu ngati nzinda wa planta tene chati pange zomwe maduza mabwana atu na minista ine ndi meya inu ndiye mabwana atu sono hawa mmanja momwe mukwapereka awawa akubwera kuti zada nayo pake pekupatika ni planta planta akali wabwino tikamamanga zinthu azimanga zonena kuti olwana athu azazo zoti bambo athu anaindu koma izizizi za China kwa basi andiwowa okako zatazi anapanga ripoti unene kuti sewanani watu nifake mabwira kumbukana fake mavuto ngadawo akanao ni latu sana we need to check on this one awana apeleka ripoti kuti sewana nifake mabwira kumbukana ife tikuweza mavuto ngadawo fake iwo akanamba kaikuendera ngati munthu omwe akuyimira pakati pa contractor ndi boma yetu bwana wa media wampangiretu bwana uta media wampangiretu ngaya bangi bwana maita Mandaguza. Kwa chamba ngine.
kuganiza zelula zonena kuti alipase misewu jana zomwe tikupemba hivi misewu yambiri mungayionesa kulanga vuto omwe ilipo ndionena kuti alodi authority anatenga misewu ya mtauni ndiye ndalama zonse zikumapita ku road authority ku masite sizikulu ndiye timaona kuti ndikuino kuti mene apangira minister of lands minister of roads also abweretse misewu atibezereni ake kuti funding chazibwera ku city tolinga kuti misewu tizikuonza chifukwa anthu akudandaula ndi anthu ake akudandaula kwati kuti misewu kukumbika komanso izi zomati misewu kumanga mmene wamangidwira uwu ukuoneka bwino koma osali wabwino ndezinthu ngati zonezo kuti ife titengepo mbali chikuoneka chinthu chisale mandamano akupasana malo amene akuoneka kuti ndosamalirira ile ndilanso kuti nafunso malo akhale osamalirira so ndisabani kuti malowa akulandira masevisi onse amene akuyenera kukhalira ngati mene minamayandira anthu ena akunkolokosa ndi madera ena amene okhanga okukukirawo movision yaino ngati meya wanzenda wakulanda muli ishu yomwe tikufuna tione kuti malo okongola ndi ano mukaonesesa kunoko kalekale timati kumayadi komwe mwana wina wacho okulira mu geto azisilirako kuti ndikufuna ndizachite bwino ndikakhale malo ngati amene aja ndiye malo ngati amene awawa singamaloyo kuti kuzilimidwa chimanga malo ngati anowo sinatimwe mungaona malo ngati anowo anthu akulima chimanga kuno sikulima chimanga kunoko ndi malo onena kuti anyamata athu kuli achina jomwena ache amakhala bwino wacha masipida atakhala malo ochitika bwino ndiye malo ochitika bwino aja ndi anowo ndiye anowo ngati tikuononga choncho ndifaka minista ndakuza kuti mbunayo ndi dolo ndifaka kuganiza kuti yabwezere a Blantyre City Council ife a Blantyre City Council tsopano awawa kuti akusandusa minda malo okongola ngati awo chafinye kuti zinthu zimene zitani zithe town izioneka ngati town taona ni misewu boma laononga ndalama kupangisa misewu ngati choyambirira waonapo adunaso afotokoza kuti zomwe amayembekezera misewu ndi mmene ndi standard yomwe ilipo misewu ndi zabodza inunso mwayikira umboni atola nkhani misewu kumaoneka wabwino pamwamba pansi apa palibepo china chilichonse pangooneka kuti ndidzala maonaso pomwe tayimapa ayika kuti kwale kungokwirira apa nambokunika isewu chaka chimodzi ka zaka ziwiri wakumbika kale ndoti boma lati tikuti kuoneka patsiko lati tikuti kuona malo moti mene apangira kuno bwezi ndalama zina zitapita mbali ina yake koma tibwereranso kuti kunoko so izizi bwana tionese ifeyo ngati Blantyre City Council taona kwina kwache zinyala pali ena kumatayira mungalande ndiye ntchito ya City Council kuti tiapase ma services tichifake tabwera pang'ono ndi pang'ono tikupangizira kuti ukhalenzi. You have been given this place site for so that now it is there. How do you ensure that the place, the site, maintains the status quo, make sure that it remains beautiful and the other evidence? First of all, I want to thank the Minister of Land for the initiative. And it's very important for them to hand over all roads here to Blantyre City Council. Because we are the owners of the city. It's what we want also from the road authority to hand over the city roads to Blantyre City Council, which means the funds should go straight to Blantyre City Council so that we should maintain all the roads in town. You can see we have so much potholes in town. We can't afford to fix the road because all the funds go through road authority. If they hand over all the roads to Blantyre City Council, we'll try our best to fix all these problems. You know, people in the city are crying. They are passing in bad roads. Yourself, you have experienced what is going on in the town. So people that are talking, that saying, hey Jomo, with your Blantyre City Council, you are doing nothing. It's not us, but it's them who are looking after this road. So we want to thank the minister for the initiative. It's what we want. If we want Blantyre to be smart, they need to handle all these services to us, Blantyre City Council, so that we should deal with those who are not doing according to the laws of Blantyre City Council. Thank you. Thank you. Thank you. Oh my God.
My brother, hang on in. You see, you carry up. Someone going to teach Sorry, cameraman, yo. Hey. Hi, tifekugwira nchito basi. Ya minister kuona zinthu ziwiri zitatu. Pepani cameraman analipoyo. I think kudziwa ya tieni tu tikanasogola tu bwana. Sama dziwa ya koma I think tipanga improve apanga improve kamera yo. Komabe is what we are saying. Tumanena kuti misewu yambiri mplanta ya muno sili bwino. Anthu mumati dandaula as the Blantyre City Council kuti zinthu sizili bwino. The issue ndionena kuti misewu inayi ngati ya town muno tikupempha kunduna kuti aipange andova ku cities kuti masite aja aziyang'anira misewu. Road authority azituluka mwina kunja kwa town koma town mwatishire cholinga choti tiyang'anire misewu. Now mukuzokona misewu yambiri town ndiofoira kwambiri chifukwa choti chani pamakhala kusiyirana. Ife ngati Blantyre City Council timati makolo athu aona vuto pomwina makolo ajaso sakuona mavuto aja aukaona mavuto akwina kwake. So it's our plea kuti tilangwane ndi minister of abwana athu minister of local government iwonso akalankhulane ngati miyana alankhulira ndi minister of land kunena kuti apange handover misewu imene iyo mwana amanga under minister of land. Ndi chimozimozinso tikuwapempha road authority, minister of road authority kaya matero kaya kuti mbozaona pomwe tikudusa pano amwini. This is Kanjeza roundabout panatheratu bwana sipali bwino ya. So usamaone ngati ife sitiona mavuto ali mplanta muno tukwaziwa tukupepesani anthu okhala mplanta muno kuti zonadi nkhani anthu oyendera magali moto mukudandaula kwambiri kuti misewu yaonongeka kwambiri. Koma misewu ifeyo ngati Blantyre City Council funding yake yokonzera misewu sibwera kwa ife, imapita ku road authority. Timachita kudikirira road authority kuti apanga chani koma aitesesa ndithu pang'ono ndi pang'ono maziwa zinthu sizingatheke lero ndi lero yayi. Koma we are trying kuti at least zinthu zitheke. Andimuonaso misewu
like anthu madandaula za msewu wakanjeza tofuna tiseseso tikambirane ndi akuluakulu komanso aministra athu a local government kunena kuti misewu imene iye akatipanga akavomereza road authority ndi kuti tikozobwera ndi due carriage kuchokera kukanjeza kuchokera pa Kamba kukafika pakanjeza roundabout patakhala due carriage. Mati Magande Road tinakakambirana kale ndi High Commissioner wa India umene uja ndiye ndiotekateka anativomera kuti they are going to help us kuti seumene uja ukhale due carriage. So ndithu tiziwe zimene zizi kuti zili choncho. Ife ntchito yathu ndikutumikirani ino, ife sife opambana yayi kapena sajomoka yayi, koma tosefe inunso mungamapereka maganizo tikamalankhulana apa mungamatipasa maganizo amene timatenga bwanji ungopita straight ukakuteko. Okay, basi pompo bwanji maganizo amenewo titapanga kuti maganizo amene wawa timatenga tikatenga maganizo amene watimagwiritsa ntchito kunena kuti dziko lino kuti ikongole itosefe kapena zinthu kuti ziyende itosefe inu mutengepo mbali vuto la Malawi. We are good on talking, timakhani maganizo abwino kwambiri, koma mukapasidwa udindo maganizo saja kachimakhala chani kaya mwina tinalozedwa kaya ndi madaba wambirawe tikakhala kuti sili pa udindo timakhani mfundo zabwino zonena kuti anthu kumasilira kumasilira umati amwene afundo zili umuzi amwene awatapasidwa udindo ndi agwira ntchito ni chimozoza anthu ena aja akakhala kuti sanayambe ntchito iyi amaoneka kuti ntchito akuifuna kupita mwachangu kokasakatsaka ntchito, koma akapasidwa ntchito tsopano what is next? That is the problem. Ndi madusa pena pachi anthu ambiri amanena kuti ndi chifukwa chani ma institution ambiri amalemba anthu akuluakulu. Ndiye neni mazifunsa kuti chifukwa chani ne panopo ndambopangalira realize kuti chifukwa chake ndi ichi achikulire ambiri akachidwa pa ntchito apeza ntchito omwe apasidwa chamaigwira. Anyamata ambiri akupasidwa kantchito gwira ndi ntchito yamwene zopyatu zomwe mumapeza ndi madusa. Anyamata ena aje apasidwa ndi maganyu ndoti azichecha chani amwene palibepo to amwenetu izolephera kuchecha komango amenya mauzu aja ndikumangopindika basi etu amwene zovuta atu kwambiri ndi azifeo Malawi. Let's try tuone kuti Mulungu atikonzera chani. Basi
Guys, masalah what we are doing here in Blantyre. Tuenda miseo ya kukanjeza forest pomwe timu ya minister Alliance ndio tuenda miseo kuti tuone koma I think nzovese chisondaona ndikose bakumbukiratu tumenemo paine paja kunamiza madzi paine poso ni mazi mupeza kuti macontractors angodya ndalama kumati ntchito ndi yabwino pomwe ntchito sili yabwino lopang'ono nsewu masiku omwewa athu wambofukuka kale so tikuyenda chifukwa ya Minister of Lands akupereka misewu ikukhala m'manja mwa Blantyre City Council. Commerce is what we need to funa misewu. Sometimes anthu ambiri in Blantyre muno they are complaining about nkhani ya misewu kunena kuti misewu ina sikukonzedwa ndifanda aziwise anthu kunena kuti tayizira pali misewu ina ili m'manja mwa Road Authority ndiye funding yonse imapita ku Road Authority ndiye ife kuti tilowererepo kumakhala kovuta. It's what we want to ask kuli bwanji misewu ya town muno azitisira ifeyo a Blantyre City tiziyang'anira toka kuti tizipanga maintenance ngati pali fund izibwera straight because now anthu athu akudandaula kuona ngati we are doing nothing in town kumakhala mapotholes zinthu zambirimbiri zikukhalamo just because kunena kuti anthu sakupanga anthu sakuyang'anira misewu bwinobwino. So it's our plea tikuyesesa tabe mphaso anduna athu a local government kuti ndithu atithandizire and tathokozeso a Minister of Lands kuti tikuyenda nawo bwino is there pali anthu ena achesana abadwe ngati achomo koma is what we need kumayendera misewu kumaona bwinobwino sangoti kungoyenda pang'ono basi tizipita yayi koma is there tikuyendera kuona pomwe tapeza vuto tiime tione vuto etu koma tikufuna tikupempherera ndithu kuti misewu iyi tiyitenge ndithu ikhale m'manja mwathu ngozaona lo misewu iyi yomwe tikuyendera silipo ya